Merhaba, şuma xeyramê. Em bazên milletê ma pêropiya ra zaf selam û zaf hürmet kena. Evro vîsêjoyê mangê yanskû aşmê gujîk ya me tedê. Ina aşm, ina roj, vîsêjoyê na mangê de. Qederê vîsê çer sêro, heta vîsê ponc sêro, ina roj dünya de sê roja zonê dayanê dünya, mayanê dünya yina bimbarek kardeş. Sê ma milletê zazan mazkê ina rojan de dihana vêşî zaf zonê xwe ser xeptiyênê. Masê Demokrasî Zamanı Partisi, Partiya Wextê Zamanê Demokrasiya Dem mavajime. Hîrî roja ma kuçe kuçe Ankara'da inî ropelekî destê min de ma inî neşirkêne. İnî ropelan de jo ropel jo suretê xwe de zazakî zonê ma nûsnew suret û bîn de zê zonê Tirkî nûsnew bo ku semeze ku însanê bînê zê fam bikire ma çi kar kene. Enezî yo programê ma em şo wertê partiyê ma de cor de ma sanatkariyê tiya de kam zonê eyçiyo ew zon de kilaman vano. Sanatkarê Kurd estê, Zazay estê, Tirk estê, Hozan estê, şaîrê estê. Semedin reportajê şimazê ez zaf berxwedarê xwe wazina. Lazim a ki millet pîro bi renganê xwe, bi ziwanê xwe, bi ürf û adet û kulturê xwe ine sesera vîsêjoyên de ma sêcê yani sêcê pêropiya beşkî bi renganê xwe bicûyê ma kulturê xwe bi henzaran serane. Ard û hetone ewro, kalkanê ma, pîrkanê ma wazinê ine kulturê ma bêro cûyêş. Partiyê ma Demokrasî Wextê Dem Zamanê no münasebetra, no sebetra ma nawro ma kar û xebatê xwe her cê welatê xwe de kêne. Ez zaf vêşî dergin mekirê, amêşî şima re zaf berxwedarê xwe wazina. Ankara ra pêro zazayê mayekî milletê mayê bîn. Çi Kurd beno, Ereb beno, Tirk beno, hemşîn beno, pamak beno, Çerkez beno. Kam û gund welatê hemwelat û ma pêrûn ra silamanê xwe erşane. Ez wazina vajê ki zonê xwe re wihar vêjîne, kulturê xwe re wihar vêjîne. Bicûyo zonê zazakî, bicûyo milletê zazan û pêro milletên bindestan. Ez berxwedarê xwe wazina zaf berxwedar bêne.